A lu ai manap, chyeju hte hpring ai manap jahpawt rai nga u ga, Karai Kasang a chyeju san san hte sha nhtoi nnan hte bai du hkap wa lu sai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga. Dai hpawt anau ni Karai Kasang a mungga hte asak hkrung lam hpe bai gaw gap la lu u ga, mungga ga baw hpe makoi da ai lam ningnan ngu nna jaw da ai re. Mungga npawt, Chyum laika hpe hti na re. Yoba laika daw kaba 28, kaji 7 hte 8. Dai lam gaw, u mase n chye nna, lang da a myi pyi n mu lu ai, nam na mase labye ni, dai lam n kabye yu ai hte, hkanghkyi kanu ni, dai hku n lai lu ma ai. Hti lai mat wa sai Chyum daw hpe yu ai shaloi, grai laklai ai lam langai mi a lam hpe tsun nga ai re. Dai lam gaw, u mase ma n chye ai, lang da a myi pyi n mu lu ai, nam na mase labye ni dai lam n kabye yu ai hte, grau na gaw hkanghkyi kanu ni pyi dai hku n lai lu ma ai da. Dai lam gaw Karai Kasang hpe kamsham ai kashu kasha ni a matu, Karai Kasang makoi da ya ai lam ningnan re. Karai Kasang lajang da ya ai lam ningnan ngu nna tsun ai shaloi, ga shadawn, Myen mungdan a byin taw nga ai mabyin masa lam ni, mung masa, sut masa, hpaji lam, wenyi lam, bai na hkam kaja ai lam, bai na anhte dinghku a lam, ndai lam ni hpe yu dat ai shaloi, lam htum mat ai zawn nga anhte hkam sha ai re. Dai zawn re mabyin kata gaw anhte gara hku galaw na, gara hku asak hkrung hkawm sa na, hpa baw galaw na, anhte ni tsun ai ga nga ai, anhte Hkristan ni tsun tsun ai ga, kaning chye di na law ai Karai Kasang lajang ya na rai nga ai, ngu ai ga rai nga ai. Karai Kasang lajang ya na ra ai, ngu ai ga hpe yu ai shaloi, n lajang da shi ai, ngu ai lachyum rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte ni makam hte tsun ra na aten re. Karai Kasang lajang da ya sai, makoi da ya ai lam ningnan nga nan nga ai ngu hpe anhte makam hte tsun ra na re. Dai lam gaw san seng ai lam, kamsham ai ni chyu sha hkawm lu na lam nga ai. Rai tim, n kamsham ai ni gaw dai lam hku, dai lam hpe mu na n re. Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu hku na yin la, hkap la kamsham ai ni chyu sha dai lam hpe mu ai, chye hkawm ma ai re. Hpa majaw nga yang, Yesu shi nan Yawhan a laika daw kaba 14 kaji 6 hta, lam gaw ngai rai nga nngai, nga nna tsun da ai majaw re. Madu hte rau dai lam hta hkawm sa na re, mase labye n nga ai, hpa hkrit hpa mung n nga ai, shim lum dik ai lam re. Dai majaw lam htum mat sai, ngu ai myit daw na zawn re ai ga hpe galoi mung n tsun ga. Kamsham ai Hkristan ni lam htum mat ai, lam mat mat ai ngu gaw, Yesu mat mat ai, ngu ai lachyum rai nga ai. Kaja wa tsun ga nga jang, mat mat na lam htung nan n nga ai. Rai tim, masha hku yu ga nga jang gaw, lam htum ai zawn zawn gaw rai na re. Rai timung, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ga, hpa majaw, Karai Kasang anau ni a matu lam ningnan lajang da ya sai. Dai lam hku na anhte hpe woi hkawm mat wa na re. Dai majaw Yawshu laika daw kaba 3 kaji 5 kaw na 6 hta tsun da ai hte maren, dai lam anhte kalang mi mung n hkawm yu shi ai lam re. Dai zawn re lam ningnan hku Karai Kasang anhte hpe woi sa wa na re. Karai Kasang hte rau hkawm ai ngu ai asak hkrung lam, daram pyaw ai, kabu ai gaw n nga sai. Dai majaw anhte hkum hpe shachyoi shapra da nna, Karai Kasang n ra sharawng ai lam ni mahkra hpe run raw sharun kau let, dai Madu hte rau anhte shaning ting hkawm sa wa ga, ngu na mungga hte ndaram mi n-gun jaw ai. Na la lu ai ni yawng a ntsa dai asak a shaman ai chyeju gaw tutnawng e anga nga u ga law.